nga naning Ginoo, anak, yatsyat ba yung gamat mo? Inatsyat ni yung gamat na ning panatagamat at kinayapya. And the Pharisees and the scribes were furious. Mag-walk out lang kayong sinagoga, linwala, at magplano la nung nano ing manyaring gawanda laban kang Jesus. My dear brothers and sisters, nano mo rin ang ipayabot nining kwento ngayon kaya katamungan. San Lucas, ang katamang gospel writer, burin ang ilarawan Jesus ang timong metong matapang arapan ning peligrung. Napikabyan ingidahon ing Vienna. Jesus' courage in this gospel. And napikabyan nung iti mamungang kamatayan. Pero inarapan na metung nga peligrung sitwasyon pang kanita misalba tamu. Yan ang panahon ng pandemya. Dimpong kagatam frontliners, nurses, doctors, policemen, and others. Tatayari impyera kayang peligroso coronavirus. At sana, itang courage ito, itang tepang na ito, gumapak, miras, kayong balang sa kakatao. Mangkanita, dakal ring miligtas. Amen.